Ndikulandireni kuli konse komwe mukonera kanema wa Mibawa. Dzina langa ndi Abel Zulanga. Kukulandirirani kuno ku Blantyre programu ya Kangaude yomwe tifuna timveso ndithu ya zochitika dzikoli kuti kodi dzikoli likumayenda motani. Munthu amene ndifuna ndicheze naye lero dzina la pansonkho azitchuleka, koma mwina anthu amamudziwa kuti amati ka Chintedza atiuze bwinobwino. Kodi dzina loti Chintedza ali dzina lanu? Dzina la Chintedza limadziwika kuti ndi dzina langa, koma ndi dzina la business yanga. Okay. Chintedza photography. Oho. Ndi pamene panabwera dzina limene, koma langa lenileni pamayina onse ukasankha Chintedza. Sina kama za munthu kukula je pande upata kuzisankhira zine nono nde andifana ngalizolowera basi linasanduka lena ngona kuti basi tizipangira so business. Dzina leni ndi ndani komanso kubadwa kukula wakulira kuti? Okay, ndi dzina langa leni ndi David Tsogolera. Kumuzi kwathu ndi kuchiraso. Okay. Yeah. Chabwino. Kubadwa sokanga ndinabadwira Kongo. Koma ukaikatu. Koma kukula nenda kulira kubangwe kuno. Okay. Kubadwa ya kuchira dzulu. Ndi kuti kubangwe kuno kubwera mwina dzaka zake nziti. Koma mwana ali kubangwe ndikakumbukira kanga ndi 2001. Temene kalekale ndikukumbukira mbangwe mu Grimata chamene amuza nkaisegulire ne ndikukumbukira naye ndili mwana. Okay. So 2001 ndi kuti dzaka zingati pene? Zochepa, I think 2029. Koma nthawi imene ndi kuti zinazochepesesa kana mwana wangu kuchoka kuchira Zulu straight mwantopa. Sinafikire straight mwantopa, nafikira chakuna izuku. Ndikumene no primary yanga yonse ndaphunzira ndimathamanga mene ku school kumasala kutamanga kumene ku form 1 paka form 4 Grimata. Ndaphunzira poso nthawi yake ku seminary kwa Nsembe kuja naita kundi chosa kuti no ziboni sanga tino Nsembe sizigurizana zibwerera ndi kwanu anakuchosana. Verse 12 siningadabwe kuti anakuchosana. Ine wolo ndikamaonera pa page yanu. Okay, umaoneka kuti ndi munthu onena kuti chine chisowa panga. Kuti unamaliza china chili chonse koma udakali Nyamata chine chisowa panga china chili chonse. Kukula kubadwa mwana moyo nalota. Matalaina na strict kwambiri. Okuti zochezerazi nde sizi malolero kwathu. Nthawi sofika pa community yoyenerera kuno bwino. Nthawi imene wasanatisi. Then nakula beka moyo ka holy. You know kuti nonda ngochoka ku primary kena kupeza kuti ndalimba maiso 8 anditenga ku class 12. Zoona ndichosa. Nalibe ndika moyo kena unali wa osankhula ngati mene anthu amene akundizo okulira mbali ya komwe ndachula kuna iziku akuchita kusowa kuti Nyamata ni Nyamata wagudu. Nde as time goes by ubwino ucho unapitilira chifukwa cha kupemphera kuti napeza ndachoka mu Catholic na ambaso chipostoli. Ndene nali kuti napempheraso kwambiri ku chipostoli ko kuti mpaka pande wa apostoli. Apa sindi kupempheraso ku chipostoli. Ndopemphera Seventh Day Adventist. Musintha ari kupemphera. Chifukwa cha zochitika sina moyo. Tilowere kuzochitika. Mwachoka ku Catholic mata kuthamangisana. Ku Catholic anira ngoti chosa school. Sina yambane ndi mpingo oya. Chinafuta ndi chani? Inanangu ndi pasakalata. Imene ndati mwana nde moyo wanga beno nkhala kuti sina ngamwana okulira mbuzi wa mbangwe. Tikakhala pakati pa Nyamata ti magame chani ndi zimene zinalembedwa mkalata basi. Nde kalata inangu ikapesa mandala kuti akuchosa ndi school ndati sindi maziwa. Basi kuchoka kwa school kuna. Okay, mu ghetto mtiro wamo. Koma tikambe no kusintha kuchoka ku Catholic. Sikuna kupemphera kuna ku school. Kupemphera so mapemphera ku Catholic. Ku Catholic ndi mpingo mene ndinachita kubadwira. Kubadwiramo. Kena ngakhale kukalowa ku chipostoli. Chisankho chimene. Chine chisankho chino ndinachita kusankha kuti ine ndifuna ndikhale mpostoli. Ndipo ndapemphera mu 5 years. China pangani yani kusankha apostoli. Chimene chinachitika. I was convinced in this into zimene niona ndiphunzisa. So ndakhala pasi kusinka I choose kuti ndiyambe chipostoli. Okay. Ndipo ndachipemphera zaka 5 ndi miezi 7. Ndinasankhaza kuti ndichisiye. Kuna ipa chani kwene? I think ndi malondo olatu kunena kuti ukuoneka zambiri wapanga kale. Kumano kunachitika isho kuti ima ndi wawabe mmoyo koma siningamblame munthu. Okay. Pachifukwa chimenecho ndinaona kuti ndibwerere mbuyo ndine. Muyinena? Isho imene. Panopo ndisayipange disclose kaye pakati pa. Ni ndanena kuti bambanga pachandiribe. Nde imakhuza kwambiri gaula iwo. Now sinimafuna ndibange kukhala nkhani pakati pa ine ndi apostoliyo. Chifukwa iwo ndilibe nawo mlandu.
koma ife kuti ndinasankha kuti ndajoine iwo naonanso chinthu cha nzeru kuti nene ndine amene ndine nditulukemo ndisakakamire chifukwa kuti patachitika vuto. That is so tisankhe kulemekeza kuti tisatchule zimene zozo tizisiye choncho. Koma kumbali kuti tikhoza kumasukirana ya kumbali kuti ticheza tipasana nkhani bwino bwino. Kuchoka ku postoli pano muli mwali ku 7th day kukundezo kuyenda bwino. Zikuenda bwino bwino. Okay. Ngano mziwa kale kuti mipingo ni matems yake ndiye pamakhala kuti mmene munthu ukuonera kuona kuti andili safe basi umakhala kuti bwino bwino. So kuchoka kuna izi kenaka ndi pamene mabwera no kupezeka Mwantopwa unapezeka bwanji? Okay, ndikhozana kuti Mwantopwa kweni napezeka bangwe Ntopwa. Napezeka kwambiri fa cha business imene ndikukamba ya photography. Chifukwa mu photography timakhanga ndikupanga explore kuti timatha kulumikizika ndi ma photographers anzathu amsochi kaya kuti we are all connected in plant ya muno kuti ngodera ma photographers. Ndi ifa cha business ijana ndipangisa kuti na should change my location kuti ndikapezeke ndi Mwantopwa ndikhazike. Ifa ndimaona kuti ndi mmene ntchito yanga ndimagwirira ndi mmene ndimayendera ndi nthawi yanga Mwantopwa mundizikhala safe. Ndi chaka chitime photography number 2018 nasegwa studio yamba inali kubangwe cha ku Nazarene huko. From there ndipamene nasegwa studio na pa Abisani. Titaza sega imene nasegwa na Mwantopwa no mwene imene tikupanga loko pale mpaka na leo. Okay. So pano wina khoza umafunsa kuti ukasankha malo ndikusankha malo ukasankha Ntopwa yomwe imadziwika ndi izo chita zichuluka kwambiri. Yes. Neso ndwazo omwe iziro amene. Okay, Ntopwa mwina pano ina khala ngati kuti inapepuka pang'ono. Koma ndimakhulupirira kuti akatuizwa bangwe ndikuti Ntopwa ndi imene imayimirira kwambiri. Kwambiri. Tikakamba nkhani yakuba Ntopwa ndi sitinga chosema mbangwe. Anyamata osokoneza. Ali mmene mo. Ndikunama muzindisusa zimenezi mundisusa nokha. There ali no kuli anthu osokoneza. Koma ndikunena no mwina ma percentage. Ma percentage. Tikamakamba nkhani ya mwina ana amene ali timati ana maskinet. Ntopwaso kagulu kake kamakhala kochulukirapo. Ndikhoza unena zambiri nkhani ya chakumwa. Ndimamva kuti anthu amachezera ukapita ku Ntopwa kwa Ntopwa kulibe sukumada ayi. Okay, ndidaona kuti no halfway kachitiye zinthu ndikamene anthu dena ino setinazolowera kakhalidwe. Now chifukwa kuti anthu usana malisa ndi mazi point yomaliza. Komanso kwa Ntopwa kusukhala ngati kuti chemistry so timasenga ati zo mixers. Ndipo in fact inabwera kwa Ntopwa kuzajambula phazi. Unangopeza kakaphazi kuuma kuli kodula umu. Azaza masala musizo mwezi kuti no maziwa bepa malobe pamalephera nthawi za chinsisi. Nthawi imene zinkachitika zimene zozo 2021 ndinali ndili kulilongo ifua ndinkagwira ntchito kulimbe lifi. Okay. So ndimanena kuti ikuoneka ndi dera zochitika zochuluka. Iwe ndi ukasankha kukhala mmene momo. Anthu akhoza kumanena kuti uyeyonso ndi chifukwa ndi osokoneza ati munthu amene. Vuto limene limabwera pakati pa anthu ndi limakhala limene. Chifukwa chonena kuti chinthu chimene ife tinauzidwa information ona kuti no chinthu ndi choyipa. Timatenga maganizo athu oyipa chandi kuchivekaso chinthu chichi. Ifeyo tisanaziwe kuti chinthu chotani. Ndizona kuti muzimu chammatha kumamveka mbiri zosiyana kuna kuti amuna anthu ovuta, anthu okuba, ana maskini so amakhala. Sana teletu yani. Adakalimo. Koma no chinthu chimene chimasangalasira dera lichandona kuti wani ndi dera loti limatetezeka mu zinthu zina. Ndikana kuti utetezeka mu zinthu zina ndikuona kuti timakhala safe kwa ina ninzake. Muzapeza kuti okuba amene anthu amadandola Mwantopwa sangabe Mwantopwa momo. Okay. Ndi kwa anthu okhala mmene momo makhala kuti nene muli safe. Ndi nthawi ina iliyonso khozo kwanisa kuti ayeneyo ndajeredwa kani ma 9 o'clock ndaweruka kuntchito mochedwa sikukhala ndi nkhawa kuti sukaja ya. Okay. Ukaja. Sono upezeke kuti iwe ukukhala kuchira zulu basi ndo agasa. Ndeuza ali. Okay, kutanza kuti kugwirizana nane kuti sukumada. Ndizona zimezo at least pano pabe zinthu zakhala ngati zosintha mwina for about 4 to 5 months imene yakhaye kuchokera mbuyo mu zinthu zina zake zakhala bezosintha kuti nthawi imene anthu akumagona yasiyana ndi mmene mbuyo monse mmene zimachitikira. Koma mbuyo olotuko umathala umakasakasaka nteza ku mashopu kwa upeza usikazinga pakho. Okay. Iwe ona kuti amasiri anga ndambe kwacho sawani koloko mapita kwacho sikuti so pamakhala kuti palivuto. Ukapita kumene kokapeza kuliso anthu uso ambiri ndi kusanga. Sikuti so kapeza anthu akukhapa nakupanga na chipongwe ngati chimene anthu amanena chicha. Ngati akazapezeka kuti munthu anapalamula mulandu munthu ndi wakuba anakwidwa kumana kuti ndi wakwantopa ndichifukwa nakaba kwina kwakata mugwira ndi kumambenya polisi ndi kumamufunsa kuti kwanu ndi kuti ndi bayana mchilo utaine kwathu kubango kwantopa. Koma
ni mbiri zimene zimangonenedwa zoti anthu ena onso sanazionepo amangotani amangozimva tikunena zinthu silifati tichedwe pamenepo kwambiri nkhani ndifuna ticheze ndiweyo ngati munthu yosoyankhulira kwa mtopwa koma ndi mbiri panopa tikhoza kunena kuti ikuoneka ngati mtopwayo ikuoneka kumusinthika ndeni mazifunsa kuti tinene chifukwa chonena kuti mfumu ya mzinda ichokera mwa mtopwa tikhoza kunena choncho kuti zambiri zikukhala ngati kuti akumazilongosola taona zambiri zikuchitika chifukwa chimene chimachitika kudera kumafunika kukhale munthu mmodzi wamkulu oti anthu azikwanisa kumvesesana naye zimene akufotokoza ndi zimene zikufunikira nawo anthu akakhala kuti azindikira ubwino wa zinthu zimene akuuzidwa ndipo zinthu zondikukhala ndi zipaso zimakwanisa zinthu kusintha nde akulu aja halfway akukonza zinthu zina zake kuti anthu sakuchezeranso ngati kalekale pakumakhalabe ndi nthawi yona kuti anthu akumaka wazikwanisa kuzipumisa mu business ndi kusekaseka kuzachaso siku lino zimene zakhala ngati zachepesanso chiwerengero cha zovuta zina fande kuti ngati munthu ali wakuba ndi akukhala kudera lona kuti kukuchezedwa usiku lonse akhoza kukwanisa kuchoka ndi kupita kudera lina pakati pa usiku popanda anthu onse kuti abazitandi kuti ali muzimu munthu akuzungulira kuti munthu akutha mtunda kwagwira ntchito kumene kucha ndi kubwerera chabwino pali nthawi yomwe unamangidwa ndikukaseva ukamamvesera pamene unayilongosolera kuti uyu anazi akuzibakashira atuyu kuzichemerera kawiri bodza limavuta kulibwereza kwambiri chinachitika ndi chani kuti umangidwe ine mulandu wanga unalokhuza kuntchito kwanga chimene chinavuta chinayi chonena kuti ndi business itandivuta pabisani ndinapanga chiganizo inoti ndiyambe ntchito ndi pamene ndiyamba ntchito kwa malebanizi ena ake mlimbi namba kugwira ntchito kuti kumene kuchi ndinagwira kuntchito nthawi yocheperapo chifukwa cha kupanga understand zinthu zina mofulumirira kufika amagulisa ma electronics amandipasa mwayo ndikhono matha kupita ku warehouse akatusa katundu kumutumiza mmashopu enefana ni mashopu awiri owonjezera pamba mashopu amene ife timapangira business nawo pamene masiku amapita miyezi ndikumatha monga wantchito kuti basi tinazolowerana moti amakwanisa kutenga kupita kwawo panali connection yabwinobwino monga abwana anga amene andiyambisa ntchito kumene kwanali m'bale wanga amenenso anandilola kuti pakhalenso connection yabwino ndi bwana aja nde niwakumbukira siku lina anandiuza una kuti kunyumba kwanga kwa ntchito wakangata kufuata bwana anga danena matempa kwambiri matempa ona kuti kukhala nawo munthu mapeze kuti ntchito pasiku akuchosa katatu koma iwo ulinawo pafupi pompo kuti sana kuthamangisa kuma ntchito akuchosa katatu kuchosa makhanga tikugwira atakuchosa kale kumagwira atakuchosa kale kena kuzangukirana kuti akodi ndiganyi ukapenda ndi ntchito mwechi kugwira ni ntchito bwinobwino basi kuti anga ife tinangokhala ndi chizolowezi chimene chifukwa kuti tiathaso kuona soinaso amakwanisolo kwa amenya mwina kumene kuti matha kumaona ni maso monga neja ya bwana anga ndimaziwa kuti iwo nthawi zonse monga anthu oyera khungu amakhala ndi piston pompa apa kamaenda naye kwina kulikonse sikuti zinali zinthu zachilendo kwambiri ine judo yanga kwenikweni pasiku ndimani ndikafika ku shop ikamana ino kuloko tikapangiso tikatuluse ku katundu kwa house tikabwerera ku shop ndikuti ndimatha kungweta nilako pang'ono sinanga chifukwa cha pakamwa pati kilo ka mic pang'ono tiyankhulire makasoma akabwerera atandiza ati apange convince kuti munga makatani agule kuchoka penepo anali ndi mwana wa 16 years that time anali ndi mwana wa 16 years ndimakwanisa kumperekeza malo nense amene angafuniye town before iwo aja matona mwana wanga afuna kapita akapangiza kuti ndi kuti mene ndikhale naye pafupi chioneka kuti iwo chakhale kuti ali safe sinanga iwo aja maona kuti iweyo ngati mwini town kuti basi ngati kapatman kawo ati ine ndikhala kuti ndikumpanga iyeyo chakapaka pokali ndi kuti ndamenya ndewo zambiri mulimbi chifukwa cha mwana amene ndozunguza sana ndi matempa anakutenga abambo ake yemo ona kuti samakwanisa kupanga communicate ndi anthu ena yonse zimathera ndewo amafanana ndi Cristiano Ronaldo amafanana naye ndi anthu amampanga Cristiano Ronaldo oyenda pansi ndezi mamuyipira zimene zimapangisa kuti ndewo izikhala pafupi okay ulenda koma kaoyenda pansi kuti apita lowero kuti afuna lowe musana akuleka ndi manudozi enda makhala kuti kuti ndinayi limo kumene kuchawamba kwa mapokoso ndi kuti neganyo wanga anthu asamenyane au kwakapsha ndima kuti ama kuti menyera limozi mokuti anthu kudiziwa mandizo kuti uyu amaenda ndo akuti even wana maskini town amandiziwa foto tambada rabia foto bwana amadaka madusa pamene pachapo amata kumapa sana maskini chakandrama kina akendana jamandika kunda akumandune kuti opiki mana jama imandikulu pamene nakangati town ndaranda ziwikirako ndimata kumperekeza kumapita kumpira ku country club kasewera ku Panda Sports Club ndi makhandri naye so limozi odi iko bondi yenali ya mphamvu ndithu ndipo pamene masiku anamba kupita choncho bana janandu na pasa report unakuta kwa house loko wina amavuta uta kusegula pachifukwa chonena kuti maloko aja anali maloko akalekale anoda akhalisa
kuseguka kumaseguka koma kumavuta nani pangaoke nyumba koko mlonda anangosanzika kunena kuti afuna kaona anthu kumusana bwerereso kutawa ntchito faja kuvuta kwa mkulu antchito anyumba ananasikana anasazika-sazikaso ntchito ndiye anakhala ngati zinachitika pakamodzi zinezo masiku osatana osati ngati siku limodzi koma masiku otana osatana kuti wina kusanzika uya kuchoka choncho panali kabungwe kamene antchito anakambirana kamene nakazindikire fa amasamuka kuchoka mtawuni mukusamukira ku BCA Hill kumene kunachitikira mlandu wanga onse chabwe nde mina masamukira kuku short fedinali pafupi monga antchito timamva nosipano zokambirana zawo zimene amakamba una kuti potengera ndi mmene mkulu yakumavutira komanso chakudya samapasa kabichi kuti adye masiku atatu kabichi mmodzi zimene aona kuti kwaliwo amalandira ngati nkhaza naganiza kuti asiye ntchito okay asitime mmene ndikufotokozera chonchimu antchito akunyumba ko ina amandiziwa koma kuti osasanzika ndiye bwana amandiuza kuti ndimafuna kuti kwa 3 days uzika kugwira kunyumba ngati temporary guard koma chigawo cha Masana kufikira ntapeza gado khazika fodi banja langa sininga malisiye roka anaindi anaina amuna so opostara na bemi 5 jonjo mkazi wao kunyumba kundapeza ntchito mmodzi nzima amene akumagwira ya ntchito ya nyumba koma mayi wana kuti sazigonera kongofacha banja lake mamuna akaona kuti samunola kuti azigonera kuntchito kuti kuntchito komwe then namba kumakagwira ntchito meja ka temporary guard namba kugwira ntchito pa 27 July 2022 28 29 zafika mpaka na pa 30 ndana ndikuza so ndipitiza pa 31 for pa 30 kuna Saturday kuti no Sunday ndikupuma yani zoti no Sunday licha ndikapiteso nyumba ko ndizakamalizise kuti pa 1 ndikalandira ndalama zanga nde iwo aja ndinawo kuti ikatero chonde kuti khalaganya padera ndipo tinaguzana kuti no at the end of the day ndikabati ndikuweruka mazulo azindilipira yakanyo yanga apapa wasiya za town izi town ne kuti basa kuthamanga magayi ena weneyo nchifake ndinapereka report lalo kuti kwa house kukumavuta kuti ndawe zina kusegu ndana ndipanga advise kuti ndibwino kuti papezeke weda kuti sakaonjezere kocherera malumali mkati mwa warehouse nde kuti maweda aza pa 31 July mama wa maweda 8 o'clock kama kana kakhala warehouse ine ndizakhale ndikukalembesa juta yanga ndipo ndinakwanisa ne pa 31 July mama wakuzuka ndikupita Mulimbi kuma hardware kuma shop kuma hardware kuti kuyandikira pomoloza na anthu aka amene nakapeza ndo sasowa mabwana amakhala kufana ma workshop otani ma shop then afro uzataka kufuna kochera malumali chanchani that time so Mulimbi magesana atazima fa magesa nkavutirapo nana nyamata o Genesis yao anayika pa chikuyu baja chikulu cha flat chicha chi machine ama ocherera zicha grinder anagula ti malodi tawo ocherera ti ndodo dicha tinanyamuka tinasesereka kukafika pa house na uzarande kuti muzindani muzindikira hawo nanyamuka kupita kuti ku BCA Hill nakhala kuchokera past 8-9 mpaka na jamma past 11 zuwa limakwera bigman anatulukira kakali moto inalo njera mina mabwera nalo kuti no that day mene mafika kwa kunaka peza so mulonda wachinyamata dawo ndirafusa mata anachokera kwa mvula munthu amene nyamata amene yana kuti azigwira ntchito Masana then naona kuti no chimene amafuna bwana aja sikuti kuna kuti ndizikayang'anira koma kuti no munthu yankhulupirira banja pachifukwa chimenecho ndikhale naye pafupi definitely days yonse ndimakhala pafupi ni munthu amene nde makhala kuti zidazogwirira ntchito zimene timakhala nazo chimenecho anandipasene alamu ya gada ward kugada ward konso ndinakalipira so ndinende mwentha amene masiku amene ngapezeka Mulimbi mbuyo anandipasako wizulo ndi ataja amandipasaso chikwanje chikwanje ndipo masiku amene nachiuza kuchecha maheji yani fasini mankhala mala moza ngati gadi ndithu nalo kuti basi ne ndaswitcha so modi ndalo 8 ndalo imene sinangatiri ku cloud tusaka drama tikazuseso business masiku ndikumatani ndikumapita nde siku ilili nditakhala no kufika nono mpaka na 11 bwana ajanemba honi pa gate ataja nakasegula gate gamuti nalo akazawo ndi anawana na kusewera chapena pake ife naita khala bimendo tairo isamungalande chonchi nakumbukira simayewa gamuti chetalo anandipa ceremony ndikumpasa somoni zanga cha bwanaje anapita nyumba pobwera anabwera ndi pistol yawo mmanja mena amachitira nthawi kuti amatha kuitenga ndikumayipuputa zoti feti makhadi kuona sisi sima tawasa pressure fani fudo amaenda nayo loni mazo kuti wakamaenda makhadi kuti ndikumbuyo kuchonchi anatenga zipolopolo pa mpando mena nakhala akazawo kapini kapale lokacha ndikuyika kuma bwino ndandu zoti atizipita ntown ndinasiya chikwanje chicha kuyiwala wizo ndi alama yakada usiku umeneyo mamawa past 11 Masana ameneyo kuti ndikuyandikira 12 o'clock ya Masana ichi then nakakwera ne galimoto ichi demonstrate yo samafuna kuti akamaende sokwere kumbuyo amafuna kwere kusokolo fadi yo taxi driver kuti akunyamula iwe kumbuyo basi kambe janaite mpenuza mene mati kutuluka pa gate faka ngati kantunda pang'ono pa gate kwe mene mati kutuluka pa gate mafuna nene mange seat belt
ndi pamene anapezeka kuti bwana acha pistol chandigundisa nayo kunkomo ndene position mukafaine vuto limene lili ndine move imozi ya munthu matenga kuti munthu ali serious limaza kuti munthu sakupanga zondiyesa nde so time umati uzimanga lamba seat belt kuti ndikumanga seat belt choncho iwo chandigundisa nayo kunkomo ndene ndameta mbaliso kwambiri piston kugundisa kuti munthu afuna kuombere kapena kukugundisa kuti ineyo reaction yo sine enene kuti no mafuna ngati andiombere komano inaliona kuti nomwina ngati ndingakhale bwino bwino ndekuti nene ndisagwedere kufikira iwo atapanga zimene akuzifuna chifukwa tigamu tenayo kuti ikuyenda pang'ono kutuluka kunkomo zimene zinapangisa tension ngale munthu kuja kufene sina khazikire zikhala bwana ifana ngomva kusizira kuti ko ndene ndikupanga nyimba pamene naona kuti ndikuwaka nkhano big manager mkono andia and piston food je naomba kwanya windscreen ya gali moto kuna kuombera ndithu zoti okay takhala tonchi tikuyang'anizana choncho okay ndifuna investe kuti ukugundisako kuna kuti amafuna ombere kapena chifukwa kuti unapanga reaction ndi anaombera glass ichifukwa cha reaction ndi pamene food inapezeka yaomba koma amene amandigundisa food kunali kundigundisa kona kuti ine sindikuziwa kanthu ndikumanga seat belt choncho akundigundisa food ndene ndizimuka kuti mukundigunda ndi yani ndikuona kuti no food jara yaomba ngamro muchadamba kuti anikulimba lakile nafu chiseko chawo chambali yewo chinasekuka tonse iwo ndine tinatulukiraso chiseko chake chili chomwe chifukwa chakulimbana kuchi naso kuna kugwira mfuti kuja kuti chifukwa mnatulukira chiseko chimodzi ndipo futi osina kugwira ndi manja anga koma nene ndinakwanisa kugwira mikono yawo imene tinakhanga titalimbana pang'ono ine kupezeka mwayitonse ndikutuluka panja pakhomo paja ndeni namba kuthawa iwo bwana chanamba kuthamanga kumandithamangisa akuomberaso mawirikiza mowirikiza mamombera mwamba kapena kuombera ine chifukwa ndimayang'ana kusogolo ine ndimamva futi yokuti imatani imalira ineyo nditathamanga beka distance namva kutani kuzizira mwendo wangawo kuti nongati zazi mmene makhalira muchi chifukwa ndinathamanga beka distance pano ndi apo ndithu then ndaona kuzizira nangokwera mpando umene unogundizana ndiwo foti si kuti nali distance oti ndinatalikirana nawo kwambiri moti timaonana ndithu mwa waka distance ndinakwanisa kukwera chani mpanda uchi ndagwera ngati mwa mpanda muja napeza agalu kunaliswa azimayi awiri mpanda wina umene kupeza kusa agalu umene napeza kusi agalu zokuti zinabwera za agalu zambirimbiri ine ndinangoyima sina ngati kuti mwendo wapanga zazi zene zoti ulibe mphamvu silingawupondesi nditayang'ana ndimaona kuti utuluka magazi yapena pake ndi pena pake pa mwendo apa ndi pamusiya malo awiri pamaoneka penepo pali zipyera mwendo wanga wakutua pali zipyera ziwiri pamatuluka pamene papapa ndi so ndizipolopolo zimezo ndizipolopolo ndikuti anaombera apa chinalowa ndikutuluka pamwamba anaombera kuombera kutulukira ndi chinatuluka pamene papa chipolopolo kapanda kuti nditagwera kumpanda kuchagalo acha ndikubwera mayi amozi anabwera ndikuwathamangisa agalo acha kuvula sapato magazi okhaokha ndati amayi chafusa zikukhala bwanji ndati simukumva kulira kwa mfuta makaba kuseli kuti ande ndikabe masana ziwa amene lili mmayi ndeti pange bwanji ndati mafuna tumazi mungondithandiza mazi ningosuka mwendo ndandipasa mazi navula mayana ndikuzimanga apa malayanga ndikumazisuka mwendo so apapa abwana aja ndiye kuti kukabwerera futi sikumveka futi chonera kuti sikumveka ndekena kuti nazamva kulira ano alamwicha anosopano ayiriza ano alamwicha ndikunabwera zimagamuto za gada odi zija kumafusa mipanda simunaone munthu inake wachilendo anthu manotera mota amayi achaso nafusa simunaoneko munthu inaise wachilendo amayi chanoti asinaoneko inali koma uli konko nayi ndili komwe fana akandibisa muzimatayala mwina mwake nditatuluka mmene mucha ndi pamene no ndimafuso ta foni anu bwanji yanga yatani yazima ndingoyimbirako mayanga ndi wacha ndi pamene amakamba una kuti foni yangaso ine ndi mayindi simulibe basi ndinatuluka pa gate ndikukhulupirira kuti nthawi imene ili pasi 12 ndi naenda pang'ono kusesereka nonse wa paocheni kukatulukira pa makoha pa filling station pa makoha apo nakatulukira pamene pacha ndi ndikumuyankhula filling station so umayenda abe utaomberedwa unali wongo jinkhano choncho pang'ono mokuti ndinakumana ndi azimayi nake azimayi achakungondiona iwo achanabalalika kumangokuwa nthawi imene ukumva bwanji zanziro umene chaka pena mwendo ndiye wakolera ayi unali usakupweteka unakhala zazi omweyo ndi mwendo umaoneka kuti ukutupa koma inakhala zazi omweyo koma sikumva kwawo ayi inali kuti sindikumva kwawo ndimoti ndimakwanisa kupondesabe komabe vathabe kuona kuti be sinanga zazi chamene makhaliye mapwetekaso ndimene mamweyankhula filling station atinadiwapo pamakoha kuti asiyeni mafuna foni yako ndiyimbire kwathu iyo chanatipanga kuti amazi foni sikakubwereka chifukwa icho timakuang'anizanji sanaonenso kuti ndavulala then naona chitraki cha anene investment pali magazini ake ambango kuti majeza so andisi matraki zimanyamala njero amatenga ndalama then mayankhula kuti achimwene iwo chakundiona nene zikuti bwana ndavulala ndiwo chakuona mwendo watupa atakhala bwanji nene kumfuta kuti andiwombera kuti abwana akakumbira fanya ndati ine sindikuziwa ndiwo apa ndati ndikupita kulimbi kupolisi akuti ayi kusapite kulimbi kupolisi sisteka zimezo kuti iwe kuchikuta
ine ndikupita kucholo koma ndikuti ndikakukusiya uko nana ndikweza pa galimoto pacha ali galimoto anakwanisa kuimbira akhansala makwinja anaimbiraso akaliati kumafurukuzira ana mmuzi muno akupangidwa chipongo mungotisiya choncho makuti mene mafika kuchikunda nana kuti waimbira foni bambanga zibalanga kuti naena taka kumana kupolisi kuchikunda apolisi kundifunsa kuti atafotokoza siye waenda banji mama ine foto zoti ndachoka kuno ndafika pa hivi mmenda kuyenda ndafika Mulimbi ndapeza mawede ndakasiya kwa house Mulimbi enda sisereka mapita kuchito wanga foti masiku awa lero maliza ndikugwira chito kuti BCA ndiko kuyambira mande ndiyamba kugwira chito Mulimbi andamina panga izi ndani abana ayankhula china statement ya police kuti ndikufotokoza na statement ya police kuchikunda kuti ine sindikuziwa china chili chonse Mulimbi mosuna mve china chonse ndata sinamveso cha sindinamve china chili chonse okay kani mene ndikuti ndiya muzoni yamuja ya zoni ya Limbi zankuchitika kuti mabwera kunoko ndapa mene zilimu mukwena mpite kulimbe polisi mukadandaule kumeneko ndinatuluka andilipira anthu njinga kabanza ndinakwera ine njinga kabanza kuzafika to Mulimbi kulimbi ku polisi ndo amene napeza kuti antchito anzanga amene magwira no ntchito Mulimbi ali komwe kuja wina iso abalalika sinangamva zoti ndaomberedwa chanchani kamuti abwana anga ichi alikonko abwana anga chifuna alikonko foti ndinakusika njingayo chakungondionayo chanabalalika fa kaya magani zanga zimene chipolopolo mwachimozi mwayo chandipa kuti sinapezeke kaya sindikuziwa ndafika pale sinanga atabaya kusaka munthu sanapezeke ndi amati kuti munthu ndi munthu uyu waenda bwanji koma futu cha sinanga naona kuti anaona in case iwa chanazo kuti mu target ina yake andigwesa koma ndinapeza kuti ine ninakwera mpanda nde palimbi pa polisi pajano atandilandira perception paja polisi kundifusa nkhani ine kufotokoza kuti ine ndaomberedwa koma sindikuza kuti chachitika ndi chani kuti ine ndiomberedwe akombera ndani abwana ngo ndandu zatabera ko ndandipitisa kukachipita kenaka ndi unabwera polisi so ambiri kumene wombedwa ni futi wewe futi wokuzi watataye futi ndoneka makuti futi so oyamba kuona in case so bwana ngaso tikucheza sisi kunake ka Heineken katalowelela nawo zapike kuti futi sinaikhwirepo ndikwi mafilimu ndanacho sazikolo kuti ayo ndikasongo ukoza kundipweteka ukoza kundiganiza zina so kupanga chipongo then nayiona bwino futi then nafotokoza mene futi yamata imaonekera apolisi anaita na bwana acha ngawena mazo kuti suna tuze banje kuti waombera munthu kumfusa ndani kwafusa no bwana angaje foti bwana angaje paenda tinapeza kama kuti ayi banje adaipanga so ntime ina aitana kuti wewe bwanji suna nini kuti waombera munthu suna nini banje kuti waombera munthu uso ndi mwandu wina apolisi aja kumakambirana ndezi mene maforoze foti analemba ndi apolisi ino kuoneka onkulu kwananena unena kuti amene zilimu tingopita nawo munthu ikubwezi ndeti kamve kuti madokotala atuza kuti chani kuchokera pene kuti pamene mwina no anga diyankhe mafuso ena awiri atatu amene ngakwanisa kuti kufusana naye ananditenga polisi ndilembera medical police report ndimapita nane kubwinzi ndafika kubwinzi ananditenga direct kuti nane ku x-ray kwachambula ndi x-ray naone salaini imodzi choncho ni ma x awiri uko akapita pacha ndi pamene amakamba kuti ndi chipolopolo kapini kamene kanasekera kwanaka chosa ngati kakapso kena kake choncho dokota anapereka malangizo kuti akuchokera lero akwena azibwera kuchipatala mpaka na masiku 5 usatana 5 days uzenda kuchipatala ananena kuti 5 days ndizipita kuchipatala siku ndi siku kuti nazindipanga cheki mene ndikubwera ndisakaike mankhwala nalo sofoti poizona chipolopolo yamba kugwira ntchito lake enough chipolopolo sichinagonde fupa ende dokotala amene amayankhula chizungu mmene amamvekera anthu akugana sanali Malawi foti pamabwera kadokotala kena kuti kazitanthauzira namuzoti yankhani palibe ndikumvesa sana na dokotala amafuna kuti azikhala ngati kuti sana zoti kuseminari napita unavasa kuseminari neno anatalangiza zimezo madokotala apolisi acha endi ripoti langa lochoka ku polisi lopita kuchipatala linasokonekeraso nthawi yaketi imene analiyendesa anthu chakona mayanga anandipeza kuchipatala konkucha endi chakudya siku meneyo choyambire nekudya ndinadya kuchipatala konku mapasti 10 usiku ndimakumbukira mene munde kumva bwanji sono pano kuchipatala tangopeza kuti amba nokupangapo zawo zicha ndi pamene sipana unamba kuti wande mwendo unatupa nokwambiri kosimafana anemangaso bandage mwendo usewo ifa makamba kuna kuti mapandage amene ndi kuti masule ayikeso ena lendo pamene apolisi anatitenga tonse ndimanga ndikubwerera so palimbi pa polisi tizafika kulimbi ku polisi ndi pamene apolisi amoza manga kuti iniyo muzibwerera kwanu uyu timusunga pali nkhani kuti tifufuze kaye anandikutenga kundipisa musero ndi pamene nakapeza kuti nomulanya matafolo amene akundidikira fwewa wamvakale zoti nienda ndatengedwa ndi apolisi kusero ya Mulimbi ya Mulimbi nosumana ndiponya palimbi pasero ndio nakapeza kula anyamata folo anyamata folo omangidwa oti iwo so atengedwa siku lomwero mmamawa
ku warehouse weda amene ndinakapeza iye anakabwera ndi anzake ena atatu ndikukhala nawo kuti ku warehouse kuti no athandizane ntchito imene ili kuti kumene kuno kumene iwo achana kaupalamulako mlandu iwo nyamana kuti iya ife kuno kuti tinafika ku chifukwa cha Davis Sogolera anapanga chana anyamata anyamata achana lumikiza zida zawo mawaya awo ndikulumikiza mwamba musa menda ndina kuti makisana atazimu magalenda awo ndikuyasa mene mucha ndikuyamba kuna kuti nambe kudula chani angomudulapo lokocha atazidikira apana achatana abwere nde mwenye wina oyandikira foti mashopa nanosegula mukuziwa masiku a business ndamene anafunsa kuti so ine mufuna muzigwira pa ntchito bwana anasana bwere akuti afika pomwe pano cha maidi fono kuti nyamata amene atisiya pano payo manyuma kawapita ndi kuti ndimene tawerengera nthawi ndi kuti akhala kutuluka nthawi nanasi mwenye chanango kodola la polisi ngodusa museuta atabwera anyamata anthu kwakekira kuti akufuna kuba muja moya house basa polisi ndikuwatenga anyamata aja ndikufika nawo palima atakwapula pang'ono iniyo pa house paja mafika po chifukwa chana ayi fera mede watizisa pene paja ni munthu amene amagwira ntchito kwa mwini wake wakuti waya house yomwe zina yake Davis Sogolera zimene zizi weyo mapanga chifukwa bwana anakuwa anakuuza anachita kundiuza kuti pafunika weda azakhalire tulede kwa house kuti komakhala uli osati ayambe kugwira ntchito iwo kamazadikira ku BCA hivi so iwo anapanga phuma anyamata anapanga phuma koma ine kunene kulibe chifukwa naye ndili anauza ndani kuti ayambe kugwira ntchito anyamata omukunena kwa ngati analoza kuti tabwera ndi wakuti pamalopa ndi kuti anauzidwa ndi chifukwa chake nene napezeka mlandu chabwera chifukwa funso meme kundifunsa kuti ndilikane lero ndero anthu andifunsa sofunso kuti ndi chifukwa chani nangeni anakumanga chabwera ine apolisi ananditenga pa chifukwa chimenecho kuti no anthu anena kuti ife tapezeka pamalo pano chifukwa cha Tevi ndi apolisi anayamba kufufuza kuti Tevi ndi ndani amagwira ntchito kwa ine yake omwe kuja ndi mwenye mpaka anapakamba kuna kuti mwini wake wa house ndi kumuziwa ndi cousin fani malebanizo kawo ndi mpaka anapangira loketa apolisi aja contact ya bwana ajabana ndi kwaitana ku Olympic police Davis Sogolera mukumuzi wa ende wantchito wanga atapeza nyamata amene kwaganiza kuti afuna kubelana kwa house tapeza kulumikiza zida kufuta zidula chiseko ndeta anyamu iwo aja mwana kuti akumbukira kuti andisiyene task anazita ndi wantchito wanga ndikamutenga msatandauli ndi pamene anabwera kunitengene pa galimoto cholinga tiyende munsewu mufutiri mutu ine nkhani nayilumikiza ndili musero ndiende nsewu mfutiri mutu mpaka palipi pa polisi zimezo ndi zimene wamafuna aziyendesa atate tu basi tufutiri mutu akama kafika kucha basi wagira kilimini nkhani pomwe panasokonekera nkhani panali padi panali pamene ndene nkhani chenayi panga understand no sponda fika musero kuti so ino akunyamula niso ndizakhala bwanji nakatenga zibalangawa ABCD pa zinthu zatani zalakwika iwo acha mulando natavomera kuti mukuvomereza unayo kuti nakupeza ndi pamalo olakwika iwo acha ndikuvomera ayi tinapezekati pa nthawi olakwika pamalo olakwika la basi mlandu mata mavomere nawo zota ine mlandu umene sinapalamule mukunamizira akuluakulu ndene mlandu umene ndinaukana ndi pamene no sport nawo amtry kuti tikuyamba nokula pa court so pa court anakakupeza ulakwa machidule chikoza kuti pa court anandipeza ulakwa chifukwa chona kuti nditayamba kulowa ku court ndinakhala 8 days ndili musero kuchipatala sana ndipitisa polisi ndemwe ndonatupa kwambiri kwanso mataya be magazi ende atanditengera siku la namba 9 pa court ndinane naona kuti ine sindikwanisa kuti ndiyankhe mlandu fa kuti ndidakalodwa potenga ndi condition ndi mena lili machisera namvesesa ndi panakwanisa kuti pasabero kuphatikiziraso anyamata ena 4 timwere mazi tibwereso ndi program ya Kangaude ndikuyeza ndi Davis Sogolera amene mwina nkutheka mulungu amakhala kuti akutiphunzitsa munjira zosiyana-siyana tikufuna timve nkhani yake kuti kodi ngati wachinyamata anakapezeka bwanji ku prison nanga moyo wa ku prison ndotani nanga pano zinthu zikuyenda motani komanso mwina nkutheka mukhoza kufuna kupereka support kwa wachinyamata maphunzirako zotani mukapereke support yotani timwere mazi tibwereso chigawo chachiwiri chikayeso chigawo chosiriza cha program ya Kangaude munthu wankulu achimwene mwina kwina koseku mmene zimayendera suma zimvesa kuti zikuyenda bwanji koma pozafika no kuti kukumana ndi anyamatawa nkumaona kuti ndazika to mmavuto umaganiza chani chomwe chimabwera mutu ndi chani 1 uli mvuto lonena kuti wamangidwa 2 ndi ovulala ululu wa chipolopolo
ndi anthu ochepa omwe amaudziwa pa anthu ochepa uyo uli mgulumo chipolopolo chimamveka bwanji chipolopolo nchopoyera chifukwa kuti munthu ukaomberedwa ndi futi bala limene lolitapola limakuzuzabe mpaka nalo bala likuonesa kuti linapola chifukwa ine mwendo wa inewo ulo ndanena kuti ndathamanga mtunda wautali umazatupa makamaka mapazi phazi limazatupa ulo misempha yake mene mayendera ene mayenda mosempha nafuwa chinadula nsempha wakulu wochoka kuchidendenewo tamene ne naomberedwa ndikuzapeza kuti mpaka ndili musero ndisane kuti musero anthu anandipanga nkhanza chifukwa chamene ndinalili chifukwa chamene ndinavula unali ovulala kale nayi ndili ovulala kale anthu anangona kuti uyu wavulala pena palipo after all akuyankha mlandu msiye na deke komano nthawi imeneyo ndinali blank ngati kuti mwina mwake ndili ku meditation room chifukwa ndimaona kuti no basi chilichonse apolisi anatandilanda ukwati chilichonse utanthauza ufulu ukakhala zokuti apolisi akutenga mwachisanzo kumalayi kunoko ukakhala zokuti iweyo ndi oganizilidwa umakhala ndi olakwa kale kumalayi kuno chifukwa treatment imene apolisi amakupasayo imasonyeza kuti iweyo mlandu ndi wako ukana okay chifukwa chokuti chonguti angokuganizira samakulolanso kuti ukakhale kwanu koma mana kuti chifukwa takuganizira tikakusiya kuti ukhale kwanu iweyo uthawa ndi pamene ndikuna kuti mlandu womakhala kuti ndi wako kumakhala police bureau tu police bureau imanenedwa mu zinthu zosiyanasiyana koma bureau ya polisi simaperekedwa mophweka anthu ena amatha kumazilimbisa mtima kuti aya kamlandu akakanditenga makuti akangondipasa bureau basi ndizaja apa koma bureau ku polisi siperekedwa mophweka unless apolisi watapanga kafukufuku ndikuyeza ati ndikuona kuti ndikuyenera munthu kumpasa cha bureau pa mlandu umenewo ndipo bureau imene mwina anthu amalimbira mtima ndi apo polisi kuti akutenga pa selo sunapite ku court akupasa bureau ndimene anthu amati ayi iyo pepuka iyo makuti koma bureau ona kuti nakanguphonya ndikupita ku court ndi majisiri kuti apereke bureau si zinthu zophweka so moyo unali kuti moyo wakusokonekera basi unali kuti moyo masokonekera fa chinthu choyambirira nchona kuti health yako kuchokera siku mena apolisi akutengalo kuzafika siku mena anga kupase bureau kuti yambire pamene ko imakhala kuti sili chimozimozi wani kusamba kumakhala kwa ipo toilet imakhala kuti asokonekera chinthu chimene chimatuluka thupi mwako ni mikozo basi chifukwa kuti mentality yako ubongo umakhala kuti wamba kuona zinthu zina zimene sunazolowere kuona zoyipa zokhazokha unakamba za kuseroko kuti sana kakupanga nkhanza chifukwa kuti avulala kumabwera so inaonena kuti akugwiridwa so kale ndi anzawo musero momo chimene chimachitika nchonena kuti ukaidi uli ngati misala pasero paja pamakhala kuti mwakumanapo anthu osiyanasiyana ona kuti no winayo pasero pompa akuthapo 3 months winayo pasero pompa akuthapo 8 months eno akuthaso 2 years ali pasero pompa ali pati oda kumachoka ku prison kubwera kuyankha mlandu kukhala pasero pa cholo 4 days ndikuabweresanso ku prison ndiye kuti kaganizireso ndikota so mukukuma na nsero anthu osiyanasiyana ndeno wina uja amakhala kuti wakhala ku prison masiku ambiri osadya chakudya chimene akudya chochepa akumakhala ndi njala ndiye wewe kuchoka kwanu wavala majeketi yako kununkhira perfume sabata zako wavala kuno ubwere no spawn ma blade yako masinaki ndi maiyo ndiyo usija wekha pakona inenda khala ndi njala nthawi semo kuba kuti ndizo kukuyang'anani ndiye kuti ndiyambe niyo kukwedezana kuti iniyo munali kunja ife tikumavutika ndi ukaidi umunomo iwe usowala wani masingano ufuna utiphe mu ndeti kamati waloni masingano amakhala kuti akukukwedeza kuti iwe amenye mwina yake mkatimo kaya wapeza muti machenji anthu amata amachosa kaya unasunga kachana amachosa pena bali bosi zili musero zimene zimachitika musero wabwera opanda kanthu mukuoneka simati ngati mmene mukuonekeramo mupita pasero opanda kanthu chifukwa chani ndi kuti sapato anthu ayisamalira masokusi anthu asamala ochindiye yi kalekale ndeko nkucha abwana amakuzira to pa tebulo pacha kuti ngati muli ndizoti musungise musabise sungisira mtu mukamaza pita kwanu muzatani muzatenga sikuti amanenera kuti iwo acha amaziwa zikasala amaziwa kuti kulanya mata akatani akatenga ende sanga mapita wacha mwaka mkwapula munthu siku ndi siku ukwabera anzako munomo zimene sizingatheka pamakhala kuti pamalo pena palipo solo pamtendere pamachitika beka chinyengo kena kake kona kuti anthu ena akamapanikizidwa ndimene zimachitikira ngati pasero kuti ovulala iweyo toilet zikuyenda bwanji msero wene pasero palimbi matoilet na block ngati oflash amene anamangira sero imene imene anakonzera ana blockers mitondo zinasweka ndiye mayuza anthu mabaketi zimabaketi zikulu zina zake zima 60 liters ndiye mangoika pakona ndiye kuti umakakosa muti umakakosa mmene ngati mmene kwachera chonchimo amakhala kuti ziseko zamasero zene zosegula kuti anthu makwanisa kumakayangala ngati abwana baba amene ali pa duty siku imene lolo amene akugwira chiongolero
siku menelo zikuyenda mubuno bwino ndekuti anthu makhala mukuyangala koma akakhala pa bwana ena kuti osamapanga nawo makhala mulija musero ndekuti akaseka mukakhala musero mmayiza mabaketi amene wawa kupoza komanso kupipa ngati masero alo segula ndi makwanisa kupita ku matrate obloka omwe acha ndikumene anthu amakagwira konkhana okuja ndeno amakayuza anthu okuja obloka ende obloka chamapeza kuti 14 saku flash anasekeka koma mabowa ndo seguka kuti asike pansi ndero anthu amayuza manja 40 mmene mjamu bwana sanga uli kuti musungire chimtengo choti muzitokosome muzamenya nacho nkhongo wa bwana muzathawa ifaa sabwera ndi magindi kusegula anthu ndikuwapangira upo ndikuwamenya mutu kwakomola magi aja ndikuthawisana pachifukwa chimene chocho muzikilirani manja nde izi zitu zikuchitika kwa munthu onena kuti pasi pa mtima kudziwa kuti sanalakwe mulandu makhala kuti palibepo zimenezo zimachitika kwa munthu yense amene sanalakwe koma amazakumana ndi zinthu ziti zimenezozo nde malingaliro nosipona iweyo umasimikiza mwinake kunena kuti ine mulandu usinalakwe ya ndichifukwa kene naukana ndipo mulandu umene umaukana be mpaka nalero chifukwa kuti nawo polisi palimba anasikulapo milandu iwiri mulandu wanga umene mayankhaso ndazi zanga ena folo breaking into a building with intent to commit a felony therein mulandu umene amayankha abwana anga attempted murder koma abwana anga napa sapero apo lisiku lake lomwe limene limapitisidwa kuchipatala mthumba mwawo ni monene pa bwino so nano kuti mwana oshota iye azikamalizika chani mkati zimenezo ndi zimene zimatichitikira anthu ndeno mkati muchanonso panonena kuti ndinovutika kale nditapanga draft kuti moyo wanga usinthe nalo ndiyambe ntchito kuti kandrama kaja ndipange build business yange imene nasokonekera kwa bisana nakakumana kundivuto ine then nakapezeka ndili mkati pamwando ona kuti ndi mmeneso mambone amene amaperekedwera ine ndimaona kuti ndine ma chances ochepa kuti mlandu ndikhoza kuupambana ndi makolo pacha ifo mena nena kuti no koma amene matakataka kwa bi ndi munthu amayi mampasa chipinjo kopya ndipo chipinjo chake chinene chosaneneka chifo ndi mayanga mlandu unafika point wako ana kuti mpaka nakatukwana palimbi kose pacha anapita ku office amabwana ndikulalata usakhala masewe ifo ndi mayanga mpaka na china akwana ndi chani mpaka mkhoti anafika na point yozo kuti amayi tu simuzalwa mkhoti mo ifo chimene china akwana chinaye chino anaona kuti chilungamo china chake chimene sichimayenda chifo ndi apolisi amazowa kuti nkhani yonse yankhala kuti no ili hoti chifo ndi notalakwirana anthu okuda ndi anthu era thupi amenenso ali ndi ndalama koma chilungamo chona kuti mulandu wene sina kulamula koma chifo kuti no apolisi chamakonesa makajako kena kake zinapangisa kuti mulandu uja ndikakamire mpaka kufika kumange ne 3 years chifukwa ene sentence yanga anandipasa kuchokera pa 14 years anakupasa 14 years anandipasa ne 14 ndana ndicho sero joka pa 14 imeneyo breaking into a building with intent to commit a felony therein 14 years anandipasa ne 14 de anandicho sera sentence jamachiso joka pa 14 kuzafika pa 7 sentence jera safika pa 5 ndo amene amakamba no statement yake achona kuti I found ndino first offender ndazinzake fene mulandu wanga ulimati ndikangolowa mkhoti mazoti siku mene usindija fa kuti umatha mazulu umatenga nthawi yaitali kwambiri fene mulandu wanga unasiya kukambidwa mkhoti chifukwa kuti umboni sumakwanira kuti ine ndipitire kuyankha mulandu mpaka nakuzafika pameneno kumene ku warehouse kumene kunachitika mulandu wanga wakambidwa kuso kumene munapita ku warehouse komwe mpaka na ineyo even nimayankha ndili munyolo chonchi apolisi aja amene maona zimalandu khuzo za black zima options zilazungulira chonchi mpaka anthu opanga business mulimbi ndikukhala ngati kuma standard kumamvesera ine mulandu wanga so pano anthu atatu ena wafolo ena ndi chimene chinachitika chinachiona kuti no titalowa mkhoti ulendo oyambirira umene ndinakapempha kubwalo la khoti kuti line ndipase bail for ndinovola ndikuenda ndilandireka thandizo la chipatala kena kundizikwanisa kulowa mkhoti bwino anakwanisa kundipasa bail pachanane nakale panali pa 8 August 2022 and atandipasa bail anaperekaso bail limodzi kwa anyamata ena folo acho anyamata aja anathawa bail ndimayendera ndekha pamene mulandu una bail ya anyamata folo ena aja anathawa bail chene ndimayendera ndekha ndio wasenza ndinasenza no sipano chipinjo cha anthu ena onse aja ndikuyema yenda nacho ine dene bail ndayendera chaka chimodzi ndikuyendera bail ndimapita kachongesa palimbi pacho mulandu umene amayankha abwana anga unachosedwa palimbi polisi ndikupisidwa ku high court ine ndimayankhira palimbi bwana aja amayankhira ku high court sinanga ndi wauje ndi wawo ndi okulirapo wawo ndokhanga ndi okulirapo nde pamene ine ndinaziwisidwa uthenga kuna kuti mulandu wa bwana aja wamba kulowa mkhoti ndipiye ndikaperekere umboni potuluka mkhoti limene lija ndo amene apolisi apalimbi ananditenga kuti sindikuyendera bail ya mulandu umene ine ndikuyankha ndena uzoti bail report yanga ndine ndikumayendera akumakulembera ndipati ndikuona nano kuti federal want of arrest kuchokera ku court la palimbi la Daton ndikuena ndikutengeni ndi kuti zimene mukafotokoza kuti konko ili ndi tsiku loti kuena kukaperekera umboni nayo kuti ndikutuluka mu high court muja nayo kuti nangoperekera umboni waperekera umboni kwa bwana ako pa zomwe zinachitika ungotuluka ndikukumanga ndikunditenga apolisi nditafika palimbi anandisunga kuchokera pa 17 April 2023 pamene ananditenga
mpaka na pa 20 April ndiri musera pa 20 April ndipo pamene nakalowa khoti ndipo pamene machisikana kuti chifukwa kuti mlandu unakhanga tiwayima kwa chaka chimodzi kwa kanthawi chonchi pakuyambiranso wayambirira koma fa kuti apolisi akwanisa kundipeza ine anzange no oyankha nawo mlandu sanapezeke apolisi adakali ngati mowafufuza ine ndi yankha kumbali yanga sente simene anga ndipase ine azepanga apply pa mafailo anthu ena onsewo akazapezeka zakayankha mlandu ndine anayamba kundiyankhisa mlandu chaka chikene mpaka ndipeza olakwa ndikunimanga sente mene mukumva bwanji abo ono nthawi imene unaona kuti zipyera zinayo ziti za mabala apola koma chimene chimafuta chinayo kuti no sindingapite ku work out ngati ku road work sindingamapange nawo za mafiziki zikwene koma kuyenda nene mayenda bwino chifukwa despite kuvulala kwa mwa ifoti suchina ndigunde fupa sikuti ndimayenda walking stick ya kando donango endera be masiku awiri atatu kena kukina kunamba kuyenda bwino zavuta atu apa basi wapezeka olakwa anandipeza olakwa ine mlandu wanga ndakhandi kuyendera pa court miezi 5 pa miezi 5 mlandu wanga unachama kawiri basi kundisintira matenda andisintirapo kawiri koma kwina konseko matenda umayenda bwino sinaphonye bwene kulowa court anandimanga ndibasa 3 years ngati mene 36 months kuti ndikakhende kupulizwa tabwino ndiye amayi watu anakatukwana ku polisiko apa pande mtima unasweka atu okay mayanga nanosweka mtima kale kuchokera pa nthawi imene no mlandu unayamba kulowa khoti kumene pachifukwa chonena kuti kusweka mtima kwa mayanga unaona kuti mazi wa monga kholo limakhala ma connection amene amakhala nawo kuwapeza wakuyankhula nawo kuona mmene mlandu ukuyendera koma zinakhala ngati nzima amene analibe support ina iliyonse okhala nzima yokhala sweka yekha anthu amene amayimbiridwa foni ndi nzako amene anakutenga pa galimoto ukuti anayimbira foni anthu amayina awo kuti ana akungopangidwa chipongwe sanabwe kuthandiza ndikuzana kuti no anthu amene anayimbiridwa amene nachula kuyambira jasindi naone atabwera ndikunena amene anakutenga pa galimoto iweyo ukupitisa kuchikunda amaoneka kuti anali ndi ma connections amayimira anthu foni palibe amene anabwera kuti akhale mbali yako nthawi ngati imene amene anakwanisa kubwera nthawi imene ndinaona mabungwe ena akanamba kuthamanga from that time nabwera Edward Chaka afidel for national peace and development ndamene anaenda naye so mu office ochuluka kwambiri amabwana chifukwa iwo amaona za firearms ku office kwako kandi kumene sinafikeko komana ndipasa business card communication yayo ndine naso kuonekera pa nthawi imene apolisi ananditenga fene apolisi ananditenga sinanganakanga tifoni andilanda chani anthu ena onse amene amakondekwa ndisapa kunithandiza pa nkhanizi nakanga ndino sakuoneka kuti ali kuti kufika amene namangidwa mokuti ivena anthu ambiri kuzandoona lero chonchi pamene amadabo kuti ayiwa se ulipo kuti sinamwalire napita kunaka kilokedi ndinabwera ndikufuna program yathu ya lero ithere pamenepa yakundende tichite kuyambira ibwere part 2 kukoti komona kaperekera umboni mlandu wa bwana wako unaenda bwanji ndimakumbukira siku menelo majority anthu amene mmene mwambira na polisi abalimbi ndi anthu ena ogwira nawo ntchito amene magwira nawo ntchito ku shop ya bwana amene wa nde chinthu chimene anandifunsa ne magistrate nditalowa mu kadoko kachi anandiuza statement onena kuti mungafotokoze chimene chinachitika siku limene lolo ndeni nangopanga naleti mmene nkhani imene inaendera ndipo anandiuza magistrate kuti ndifotokoze zokhazo zimene zinachitika ku BCA Hill basi za mulimbi koti limene lolo sili kufuna kumva china chonse chokhuza mulimbi ndeni nafotokoza zokhuza ku BCA Hill ata ayimisa bananga mdoko ndikuwafusa kuti zimene zafotokoza munthu mwamva munganenepo chani wachana kuti sinenapo china chili chonse kuti zimene zafotokoza ndi zimene zinachitika ndanafusa kuti kutandaza kuti mlandu mukuvomera kapena mukukana ndiwo anana kuti ndikuvomera mpaka machisera anamaliza unayo kuti no munthu akavomera mlandu mayembekezera chilango chonchi pa chigamulo cha khoti mbwalo lino tisintha date kufika pa 25 April chifukwa siku inali pa 17 April 2023 kufika pa 25 April ine mukhota nakandilosa pa 20 ngati first trial ya mlandu nditatuluka sina kapacha ndikuti ananditenga pa 25 April anaika date kukhotera ngaje kuti ndikapitirize ine mlandu wanga cholinga ndisakhaini nthawi yoti akandipitise kwa police for police anandikakamira kuti sandipasa sophero kufikira ntamaliza kwankha mlandu wanga nde anachinga madate onse ya mlandu wakuti ine ndipezeke ndili nkati mlandu wako umayenda popanda ine sizikanatheka kuti mayanga apita akandiyimirire pa mlandu umenewo sumadziwaso kuti chinachika njani mpaka na lero mlandu unakhanga toyenda cha zigzag nayankhula ndi Mr. Kabuta regional prosecution officer amene ali pa high court ndi amene amatenga mlandu wanga wa ine ngati persecutor wa mlandu wanga ananduza kuti ifetu mwenye chati namutaya sinange mlandu wa kukhoti wa kulimbu chana kupeza olako statement imene ndi yankha ine ndidi
timene koma ndi mapepa alanga amene napasidwe nayo ngati ma medical report amene achoka ku Queens ochokera ku Channel Office fana nachita kukalipira onse ndinawo ona kuti kupita nawo mukhotera kumene koko ma medical report so aliko foti madokotala a Edward Chaka mafayamuzi anabwera onse ndikuyikira mboni mukhoti mona kuti no pa 25 April pamene ife timembekeza chigamulo kuti khoti nefali nawo zoti pali zigamulo zona kuti no mupereka fine ngati compensation kwa munthu uyu kapena mukakwira mukakhala kundende ndeno chigamulo chose chizaperekedwa pa 25 April koma uchokera penepo mpaka na lero sinamve ne chigamulo 49 ndili ku police after uchoka kuyankha mlandu ndikundimanga wamangidwa ndiye munalowera kuti akakumanga akupasa 3 years chifukwa chonena kuti first offender ndi zina zoterozo pamakhala ndithu kalisti ka zinthu amachula zinthu zochuluka adaphunzitsa anthu mmuzi ena atengere kuphunziro amaonjezera pomwe atanimanga eneyo anandibwezeretsa kusero kuchoka ku court atakumanga kuti akugamula unabwereranso kusero andipasa sentence ananditenga apolisi ndikubwezeretsa kusero kusero nakhala kwene pa 8 days ndisanapitisidwe ku prison anandipitisa ku prison anandipitisa ku prison kuchichiri okay anandipisa anandimanga pa 25 ngati sina iwali 25 July ngati sina iwali ngati kuti mwana September kwa miezi yake ndi imene ndapita ku prison kuchichiri prison wafika kodi amakulandira bwanji kumene kuchi kumene kucha kuti sikuti ndingane kuti namakulandira kuti wewe kamwe kuti mwabuda ali samakhala kugwira ukaidi wake mene amakulandirira ku polisi akutenga kukakusiya okay let's say kuti no mena ku polisi wafika kati tena kuti ayi ndabwera ndidandaulo kapena iye ine andi amugwira munthu ku prison amafika anthuwa ndi apolisi ndi akafika na amakhala kuti akakuperekesa ndi apolisi umakhala akakuperekesa ndi apolisi mafika pa gate pa chagale moto isi musika mmene muchi nonse makhala kumangana so ndi mmene unafikira ndi mmene unafikira iweyo amakumanga nunyolo anthu awiri kuchoka pasero makwera kupangira kuti ngati yonke kanisa zothawo zinkoka zako ndiye kuti mukakafika ku prison kucha masika panja pa gate pa chagale moto masala nkati masala panja pa chinu malo pa gate paja pamakhala pali buku amapanga likodi sirikali wa prison amene amakhala pa gate paja amapanga likodi so nakulemba amalemba mayina wina aliyese ndipo lemba mayina yasafusa munthu fodino wa polisi yamakhala bwa mali warrant ndi mafailo choka ku court ngati papezekapo wina amene wapasidwa sentence ndamanena kuti awa 5 iwa ali pa remand awa awiriwa apasidwa ma sentence mafailo amakhala pompo ndeyo chamalemba ndi kuti muzukaso pene paja makhala munafuwa tinani ndi wewe unapita ndi ndani siku limene zinaenda bwanji sopa siku mene unapita be anthu angapo komena nani manga limodzi ndi madala ena ake madala wanali kuti iwo sanapase sentence anali wa remand ndiye mulendo munachitika zobwera foti madala chanali ndi pressure amopa ku prison ndiye anafika pakana ndikukoma ukathovu kumatuka kukamwaku unyolo ulipo chani uli pankono pomwe kufika kumene kuchako au kunamizira kuti yokhala bwinobwino kulenga kudwala mokuti akulu anabwerera ndithu kumapita nawo palimbi pa health center kuti alandire thandizo chifukwa chamene analira amanguti ukathovu madala anatabalika mmezo munthu wachikulire 50 chakuti yezi amanga pa mulandu wake kuti akumuganizira kuti iye maoba katundu wa nchalichi iye ndi abusa ndamana chipanga anachizusa chalichi chokhala chalichi anthu ndimapempheramo ndi akummangaso kuti panali makwalezi kuti iye ndi mbusa asempana pa nkhani zokhuza maudindo ndiye akulu aja anabwerera mbuyo ndikuyambisa mpingo wawo ndiye kunapeza kuti kumpingo uku kwabeda ma keyboard ndi zinthu zina olozeka kukhala amene akuja naganizira kuti anabwera amene aja amacheza ndi mulonda apa imene kalenkhanina so mwafika ku prison atatilemba tinasesereka umafola tikati kufola umanjuta ontozi mapazi akhale wongoka bwinobwino zidende mmwamba koma wanjuta tanena ndizomveka bwino mwafika ndi unjute mukasoka pa gate apo pomwe alowesa mayina mbuku pa kuti talandira lero akaidi awa mamwapa akuchoka palimbi police of course amakhala kubwera ochoka mapolisi osiyana ndi mbuku muja amakhala indicate talandira wakuti choka police awa amanga awali palimandi apita so ku court date kuti zonse zimakhazi kuonesa pa mafailo pachi ndeno kena koma makafika pa podium mukachoka pa gate pomwe makafika pa podium wani poso makapeza poso asilikali so ambiri osawerengeka ndio maduka kanjuda andende umakapeza sikandi ndambiri kwambiri okuti mathailo ngomonolo mmozi apa koma pene puma kapeza po dinyanya ochuluka kwambiri ndio takhala kumanjuda no pene pachama kuzani njudani suma imirira sunga imirira maspala asilikali ndio kuti kwadelera
Ndio kuti pamene pachakuti pamene umasiya china chilichonse chimene iweyo umayenda nacho chimene ukuganizira kuna kuti nosunga kalowe nacho mkati kuyambira cholesedwa ndi chosalesedwa. So munasiya chilichonse penepo. Panepo umasiya china chilichonse mafoni. Ngati mafoni ako tasungisa kunoko kulimbi mbala wako sanatenge leo akumanga kuti anayo ku prison kana ndi sero ino nse mplanta yamu imene amabweresa pachichiri ndekuti akakupasa mafoni ako aja ku polisi kuja kuti waenda nakupita ku prison umakasungisa kumene kuchako amakakusungira ku remand office katundu wako siku loti wewe wamaliza ukedwa wako kupita kwanu azakupasa date yako kuti ndasungisa pano phone umakaipeza imene unaisira imakhala imozi ndipo pamene popo kayo waenda iwe ni masingano zisongole zikwakwa mawaya zikwanje fwa chikwanje tumukabula chimakwana mwina simaziyo of course ndimamva kuti chimatha kutuluka adi mmenewo chikwanje chimakwana mmene mukabula kuti ndi anthu amanena kuti amene ndizi kwanje atuluse pano masingano kayo uli ndi mafoni zonse zisiye padi ndalama chamba zingambwe mafoja ina ali wose usiye padi usiye pompo musimu silipita nawo zimenezo ndio maina ngutulusa umatulusa kauli ni ndrama kauli ni mbuga wokuluma nena unene akatundu wanga nduyu munatulusa chani ayi ninankani ndrama basi okay ninankani but okay ninankani ndrama ndeno zinthu zimene woli nazozo umasungisa ndipo mapezeka mphangala zina zoti yonda anthu kuti ukaidi uchamapita ndi kumabwerera choncho mmene ndinafotokozera kwambiri amuchi zikawenga amatulusewo katundu wanga ndikaganja amatakuma kabisa kuti ayi kanga auti ganja semapezeka ku prison kuti ndikhoza kuvomera kuti koma ano pamakhala zinthu zina zimene zimachitika chifukwa sikuti ganja ine ndikhozopezeka nayo kapena niyo mukhozongopezeka nayo mapweka mukuziwa kale kuti ino chibadwire ndikuzafika pano simunatolepo chamba ndi chimodzi mazisonga ngati mucha kuti nosimungangochiona ndezi mangonenedwa ngati mbiri zimene zozo kuti ayi chamba koma iona pitako tukumene 3 years yomwe wakhala uli kuti 3 years yose inakwana 3 years sinakwana okay sinakwana chabwino koma pa zaka zomwe wakhalako waona zambiri tiyambire pa siku limene lili mwasiya zomwe munaenda kusiyazi ndikufuna tinyamuke pamenepa ndiye weyo watengedwa ukafika kunena kuti no koyamba kuchimva kuti unoko ni kwathu amati umafika kuvomereza kuti kunoko ndikomwe ndizikhala chinthu chimene umanena kuti ukamavomereza sikuti umakhala kuvomereza kukhala kumene kukotiya umakhala wavomereza moyo wako waiweyo chifukwa ngati siuvomera kuti apolisi akumanga